أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хириял диналъул вацал ва гьединанго яцал, нилъер прямой эфиралъ балагьун киналниги. Нилъеца гъоркь дарс тун букӀана Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бицулеб бакӀалда. Гьанже жакъасеб нилъер гьеб баб лъугӀун бугечӀо, нилъеца, иншаллагьу рахӀман, гьеб лъугӀизабила. Гьанже бицаралда тӀадеги цоги абизе бокьараб жо буго, Аллагьас хъван батани, иншаллагьу рахӀман, нилъер щибаб рузман къоялъги вторникалъги. Гьаб кӀиябго къоялъ букӀизе буго прямой эфирал маркӀачӀуккидаса хадур, иншаллагьу рахӀман, заман гӀарагӀан заманиялъ, гӀага-шагарго 1 сагӀат 40 минуталъ. Цинги цоги хадурехунги нилъерго расписание лъан буго нилъ лъикӀ букӀизе, гьединан абун толеб буго, нилъеца цӀалулебги тӀехьги буго, имам Гъазалиясул Мукашафатул Къулуб абураб тӀехь. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьел гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги, иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьанже гъоркь дарс тун букӀараб бакӀалдасан цӀалилаха. Бидаял Гьидая абураб тӀахьалда абулеб буго, ахир къиямасеб къоялъ жужахӀ рагьизе бугила. Цинги гьеб рагьараб мехалъ, гьеб жужахӀалъул гьаракь бахъизе бугила гьелъул. Цо гьелъул гьаракь бахъан киниги гьелъухъе хӀинкъиялъ киналниги умматал суждал речӀчӀизе ругила. Гьелъул хӀакъалъулъги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дуда гьеб къоялъ рихьилал киналниги накабаза. Киналниги гӀадамал, киналниги умматал ахӀизе руго жидеца гьарурал гӀамалазе», – абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас. Ва гьединанго гьеб ахӀи рагӀараб мехалъ, гьеб ахӀул гьаракьги, ай, рикӀкӀалъиха, гьелъул гьеб гьаркьел рагӀизе буго, 500 нухлул манзилалъул рикӀкӀалъиялъ рагӀизе буго гьеб. Гьанже гьелаги хадуб имам Гъазалияс абулеб бугоха, гьеб гьаракь рагӀараб мехалъ, гьедагӀанасеб кӀудияб гучаб гьеб гьаракь рагӀараб мехалъ, киналниги аварагзаби суждал речӀчӀизе ругила. Нилъер авараг хутӀизегӀан, нилъер хирияв МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб къоялъ «уммати, уммати» илан ахӀизе бугила. Ай, киналниги аварагзаби, гьел суждалиги речӀчӀун, жидерго напсазул ургъалиде ккараб мехалъ, нилъер аварагас «уммати» илан ахӀизе бугила, я дир уммат, дир уммат хвасар гьабилан ахӀизе бугила ТӀадегӀан Аллагьасде. Гьебги кутакаласан ахун кӀудияб рахӀму-гурхӀелалсан ккола Аллагьасул нилъедехун, МухӀаммадил умматалдехун бугеб, Аллагьас нилъ гьаригиха гьеб къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀат щваралдасан. Гьанже хадубги абулеб буго гьаб тӀахьалда, Бидаял Гьидая абураб тӀахьалда, гьеб жужахӀалъуса къватӀибе бачӀизе бугила мегӀер жужахӀалъул цо бутӀа. Цинги гьеб жужахӀалъул гьеб бутӀа бачӀунеб букӀин рагӀараб мехалъ, кинабниги МухӀаммадияб умматалъ гьез ахӀи базе бугила, гьез абизеги бугила: «Вай, я жужахӀ бачӀунеб буго». Цинги: «Ле, жужахӀ, дуца кинавниги садакъа кьуразеги, кинавниги Аллагьасукьа хӀинкъаразеги, кинавниги кӀал ккуразеги гьезие гӀоло мун чӀа, мун нахъбусса», – илан ахӀи базе бугила. Амма гьеб жужахӀ чӀечӀого тӀаде бачӀунеб букӀизе бугила. Хадубги Жабраил малаикас ахӀи базе бугила гьеб къоялъ, гьеб гьединан жужахӀги, гьединан гьеб жужахӀалъул кӀудияб мегӀер тӀаде бачӀунеб МухӀаммадил умматал бихьараб мехалъ, гьес ахӀи базе бугила, жужахӀалъул цӀа бачӀунеб буго МухӀаммадил умматиде абун. Цинги гьев вачӀизе вугила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъел цӀураб, ай, сундул цӀунагиха, цо стакан цӀураб жоги босун вачӀизе вугила гьев. Цинги гьеб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьураб мехалъ, аварагас гьела тӀадеги тӀун, гьеб гьебсагӀатго чӀезе бугила, ссунеб бугила гьеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьикъизе бугила, гьаб сундул лъимилан абун. Цинги гьесие жаваб кьезе бугила Жабраил малаикас, гьеб бугин дур умматалъул киналниги Аллагьасукьа хӀинкъаразул гӀудиха, гӀудун бачӀараб магӀу бугин гьеб. Дидегиха ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъан амру гьабун букӀанин, гьеб цӀа ссуне гьабизе, гьеб стакан цӀураб, гьеб магӀу гьебги босун, айилан амру ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъан ахун. Аллагьас гьеб ссунеги гьабунин, Аллагьасул хӀалкӀолъиялъулъ. Цинги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀаго вугеб мехалъ абулеб букӀун буго: «Я Аллагь, дуца гьабе гьедин, дир берал гӀодулеллъун гьаре дуца, дуда цеве. Цинги дуца дун гӀодулеллъун гьавуге, ракӀги бухӀун, цинги мунагьги ккун, гӀодулеллъун гьединаллъун гьавуге, дукьа хӀинкъун гӀодулеллъун гьаре дуца дир берал», гьедин абуланила. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги абулеб бугоха, жужахӀалъул цӀа кколаро гьев чиясда жинил бадиса магӀу бачӀараб тӀутӀалъул бетӀергӀангицин, тӀутӀалъул бетӀергӀангицин гьаб магӀуха бачӀарав гьев чиясда жужахӀалъул цӀа кколарилан абун. Гьединанго МухӀаммад бин Ал-Мунзир абулев кӀудияв Аллагьасул валияс, гьесги абулеб букӀун буго, гьев гӀемерав гӀодун, цинги Аллагьасукьа хӀинкъун гьедин вихьараб махалъ, гьес жиндирго гьумерги мегежги кинабго гьагъа биччизабулеб къадаралде щун бихьараб махалъ гьесда гьикъуланила: «Мун щай гьедигӀан цӀакъ гӀодулев, я МухӀаммад?» – илан абун гьикъараб махалъ, гьес абуланила: «Жиндир хьул бугин, жужахӀалъул цӀа кколарин, гьаб гӀодиха гьадин бачӀараб хирияб гьурмада жужахӀалъул цӀа кколарин хьул бугин жиндилан». ХӀакъикъаталдагиха, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъ Аллагьасукьа хӀинкъизе кколаха. Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀула Аллагьас гьабугейилан абураб хӀарам гьарурал жал теялалъун букӀула Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъги ТӀадегӀан Аллагьас абулев вугелъидал, хӀалалалъул гӀурхъи бахарав ва гьединабго жиница гьаб бачӀулеб дуниялалъе жиница цӀикӀкӀун, жиницаха гьаб жиндирго бугеб хӀалги къуватги, жиндирго бугеб гьимматги кӀварги гьаб дуниялалъе жиница живго цӀикӀкӀун кьурав ахирисеб дунияласа, бачӀулеб дунияласа, ахир къиямасеб къояласа, гьеб къояласа жиница гьаб дуниял тӀаса бищарав, гьесул хочӀулеб бакӀ букӀизе буго жужахӀ. Жиница хӀалаллъиялъул бутӀа гьаб дуниялда бахизеги бахарав, бачӀулеб дунияласа гьаб дуниял жинца тӀасаги бищарав, гьев чиясул чӀулеб бакӀ букӀизе буго жужахӀ. Гьанже гьелда хадубги абулеб буго, гьединисел гьев чиясеха жиница жив Аллагьасда цеве эхеталдаса хӀинкъулевги вукӀарав ва гьединанго живха жиндир шагьватаса цӀунулевги вукӀарав, живго жинца ккулевги вукӀарав, гьесул чӀулеб бакӀ букӀизе буго алжан. Щив чиясе бокьун батанани Аллагьасул гӀазабалдаса хвасарлъизе, гьев чиясе цинги Аллагьасул рахӀму-гурхӀелги щвезе, Аллагьасул тӀасалъугьинги щвезе, гьев чиясе тӀадаб бугоха гьаб дуниялалда нилъеда ТӀадегӀан Аллагьас ритӀулел балагьазда гьезда сабруги гьабизе ва гьединанго Аллагьасда цевеги жив истикъаматалда цо лъикӀаб хӀалалда чӀезе, жив мунагьазукьаги ккечӀого, ай мунагьасаги цӀунунха. КкечӀого рукӀизе нилъеда кӀоларо, кин букӀананиги ккараб мунагьалдаса гьадаб сагӀаталда нилъеца тавбу гьаби, гьадаб сагӀаталда гьадаб мунагьалъулго даражаялъул данде битӀун лъикӀаб гӀамал гьаби, гьелъ цуяб-цуяб чурулеблъун букӀулаха. Гьеб бицулеб буго Аз-Загьра Рияд абулев чиясдасанахун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунин, алжаналъул агьлу алжаналъув щвараб махалъ, киналниги рахӀму-гурхӀелазалъун малаикзабаз гьезда дандчӀвайги гьабураб махалъ, гьезие батизе буго гӀажаибал бакӀал хӀадурун, чӀахӀиял рорхатаб бакӀал хӀадурун. Гьезие батизе буго жеги бихьичӀеб, рагӀичӀеб, рекӀеде ккечӀеб, гьединисеб квенги пихъалги хӀадурун. Гьанже гьал хӀайранлъун, гӀажаиблъун гьаз абизе бугила. Гьалха Аллагьасул лагъзалха, ай бусурбаби, алжаналъув щвараб махалъ гьал хӀайранлъун, гӀажаиблъун хутӀизе ругила. ТӀадегӀан Аллагьас гьездаги абизе бугила: «Я дир лагъзал, гьаб щиб хӀайранлъиги гӀажаиблъиги нужее бугеб?» Гьазги абизе бугила: «Заман щвечӀищ дуца рагӀи кьураб тӀубазе?» – абун. ТӀадегӀан Аллагьасги абизе бугила малаикзабазда: «Нужеца парда ворохе гьезул гьурмазаса». Малаикзабаз абизе бугила: «Я нижер БетӀергьан, кинха гьезда мун вихьизе вугев, хӀакълъунго гьел рукӀана гуро ракьалда мунагьал гьарулеллъун?» Цинги ТӀадегӀан Аллагьасги абизе буго: «Нужеца парда ворохе, дуниялалъул ракьалда гьел рукӀана дун рехсулеллъун, зикри бачулеллъун, дида цере цинги накаби чӀван суждаби гьарулеллъун, гӀодулеллъун, дун вихьизе хьулала». Цинги гьел парда ворохараб махалъ, гьенир ругел киназдаго ТӀадегӀанав Аллагь вихьизе вугила. Гьев вихьараб махалъ, гьел киналго суждал речӀчӀизеги ругила. ТӀадегӀан Аллагьас гьезехун ахӀизе бугила, ТӀадегӀан Аллагьас абизе бугила гьезехун: «Нужеца нужерго бутӀрул рурхе, хӀакълъунго гьаб къо гьечӀо дир гӀазабалъул къо. Ай, нуж хӀинкъизе ккараб къо гуро гьаб. ХӀакълъунго гьаб къо буго жазаалъул къо, ай, нужее гьабуралъул данде битӀун жо». Цинги гьанже гьев кинха вихьизе вугев, цеве щив вихьизе вугев, щиб сипатал вихьизе вугев, гьеб махалъ гьесда цере чӀезе руго, гьезда цеве вихьизе вугулин абураб махалъ, нилъеца гьаб бакӀалда, хириял диналъул вацал, гьединго яцал, нилъецаха рахъ чӀезабизе бегьуларо, тӀад, гъоркь, цеве, нахъа, рахъал чӀезаризе бегьуларо. Ва гьединабго гьеб махалъ щиб къагӀида, щиб куцалда букӀизе бугеб гьеб рихьи абураб, гьебги чӀезабизе бегьуларо. Цинги ТӀадегӀан Аллагь вуго, нилъеца хӀисаб гьабуралъул, нилъеца пикру гьабуралъул гӀаксала. Ай, нилъеда лъаларо, нилъер гӀакълу хадуб гъоларо. Ва гьединанго, «ليس كمثله شيء» абун буго ТӀадегӀан Аллагьас жинго хӀакъалъулъ, гьеб сипатги гӀунтӀизабула киналниги Аллагьас ругел сипатаса цебе. Ай, гьебги бугоха жиндеха релълъарав гьечӀо абураб. Ай, нилъер гӀакълу сипат хадуб гъоларо, нилъеца пикри гьабун, нилъ мекъи ккола абураб магӀна бугоха. Гьанже ТӀадегӀан Аллагьасги абулеб буго: «Дун нужедалъун разияв вуго, нуж ругищ дидалъун разиял?» Цинги гьел лагъзадерица абизе буго: «Я нижер БетӀергьан, кинха дур лагъзал рукӀизе рес бугеб дудаса рази гьечӀого? ХӀакълъунго дуца нижее кьуна гури, цониги берда бихьичӀеб, цониги гӀинда рагӀичӀеб, цониги рекӀедаха рекӀеде ккезе рес гьечӀеб». Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб бугоха: «رضي الله عنهم ورضوا عنه». ХӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагь вугоха гьезаса рази, гьелги руго Аллагьасдаса рази. Цоги ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: «Гьев ТӀадегӀанав Аллагь гьечӀищ жиндир лагъзадериеха лъикӀаб бокьулевлъун?» Ай, Аллагьас алжаналъур малаикзаби ритӀун абуниги, жиницаго абунаниги, салам илан абизе бугоха. Ай, салам кьолеб къагӀида, гьединисеб сахлъи-саламалъи Аллагь, нужее гӀазаб букӀизе гьечӀо илан абулеб гьединисеб магӀнаялъул рагӀудалъун кӀалъазе вуго ТӀадегӀан Аллагь. Гьанже гьаниб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул баб нилъер лъугӀана, гьанибгиха нилъеда бичӀчӀана, гӀемерал хӀадисал рачана имам Гъазалияс, Аллагьасукьа хӀинкъи хӀарамаб жо теялда бан букӀин. Ва гьединанго гьарун мунагьаздаса тавбу гьабун гӀодиялъ, гьелъха жужахӀалъув цӀанахъ чӀвалеб букӀиялъги. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьел мунагьал гьаричӀого, Аллагьасда цере нечеялъулги хӀинкъиялъулги цинги даража кьеги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединиса дугӀа гьабулеб букӀараб гӀадинан, ва гьединанго хадусебги даража бугоха гьаниб, нилъеца мунагьал гьарун, гьезаса тавбу гьабун, тӀокӀалъ нахъруссинчӀого рукӀизе нигет гьабун, гьединисеб даража буго хадусебги. ТӀадегӀан Аллагьас кинасел батаниги, нилъее Аллагьасда цере хӀелиги, нилъерго мунагьал рихьиги, гьесухъе кӀанцӀун, хӀелун, тавбу гьабун, гӀодун, гьединисеб даража кьеги нилъее. Хадусеб буго гьанже, имам Гъазалияс гьаб тӀахьала бачулеб бугеб баб, нилъеца сабру гьабиги ва гьединанго унтабиги. Хадубги имам Гъазалияс абулеб бугоха, Аллагьасул гӀазабаласа хвасарлъизе бокьарав чиясе ва гьединанго Аллагьасул рахъалъан хун кириги, даражаги, рахӀму, гурхӀелги, алжанги щвезе бокьарав чиясе, гьев чиясда чара гьечӀого тӀадаб буго жиндирго нафсалъе бокьарал жал жинцаго гьукъизе. Ва гьединанго ТӀадегӀан Аллагьас ритӀун рачӀарал, жинда тӀаде рачӀарал балагьал, гьезие сабруги гьабизе. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: «والله يحب الصابرين». ТӀадегӀан Аллагьасе рокьула сабру гьабулел чи, бихьинал ратаниги, руччаби ратаниги. Хадубги имам Гъазалияс абулеб бугоха, сабру абураб мехалъ нилъеда бичӀчӀула гьанже цо балагьал рачӀараб мехалъ сабруилан бичӀчӀулаха. Гьеб гьедин гьечӀоха, цохӀо гьелалъун къокълъун чӀоларо. Сабру буго лъабго батӀаяб. ТӀоцебесеб буго Аллагьас тӀадкъарал гӀибадатазе сабру гьаби. Гьанже чан букӀулебха, мисалалъе, итнихъа мезалъ кӀал кквей, радакьа тӀаде рахъи, гьединисел захӀматал гӀибадатал. Гьел гӀибадатазе сабру гьаби, нилъерго нафс кьижизе рукӀаниги тӀаде рахъун, цинги къечананиги кӀал ккун, гьединисеб даражаялда рукӀи, гьеб гьеб бугоха Аллагьасул цинги гӀибадаталъеха сабру гьаби. Ва гьединанго нилъецаха нилъго хӀарамаб жоялдаса цӀуни, гьебги ккола сабру гьаби. Мисалалъе, цо хӀарамаб пиша гьабизе кӀолебги букӀун, ресги букӀун, нилъеца нилъго ккун чӀолел руго, гьабулеб гьечӀо, толеб буго хӀарамаб пиша. Гьагъаб хӀарамаб пишаги гьабун лаззат щвезе рес букӀарав чияс, гьагъалде сабруги гьабун чӀолев вуго, гьебги ккола Аллагьас хӀарам гьабураб жоялде данде сабру гьаби. Ва гьединанго ТӀадегӀан Аллагьас ритӀун рачӀарал балагьазе сабру гьабиги, гьанибги имам Гъазалияс мухӀкан гьабулеб бугоха, жибго сабру гьаби гьечӀо гьаб. Гьаб буго хас гьабун, гьаб балагь бачӀан киниги тӀоцебесеб гьагъаб сагӀаталъ, тӀоцебесеб гьаб лахӀзаталъ, гьеле бакӀалда сабру гьабе. Цо жо кканищ, ккан киниги гьагъаб бакӀалдаха. Аллагь рехсананиги, Аллагьасде руссананиги, цинги сабру гьабизе кколевлъи ракӀалде щваниги гьеб къагӀидала. Балагь тӀаде бачӀун, бачӀараб сагӀаталъ тӀоцебесеб гьагъаб лахӀзаталъ сабру гьабе. Жибго гӀаммаб къагӀидалъ кинабщинабго чорон хун лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъ кквезе жо, тӀокӀалъ кколеб жо гьечӀелъи бичӀчӀараб мехалъ, кӀанцӀизе бакӀ гьечӀелъи лъараб мехалъ, гьеб мехалъ гьа дица щиб гьабилан гьанже сабру гьабун рукӀинахъалин абун, гьелалъун сабру букӀулароха. Щив чи вуго нужев Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ сабру гьабун, ахир къиямасеб къоялъ ТӀадегӀан Аллагьас гьесие даража кьезе бугила 300 булъуялъул. Цуяб булъуялдаса цуяб булъуде гьаб ракьалдаса, тӀоцебесеб ракьалдаса тӀоцебесеб зобалде щвезегӀан манзил бугеб. 300 гьединисеб булъуялъул даража кьезе бугила чиясе. Ай тӀадегӀан ругогӀан гьенибха даража цӀикӀкӀараб бугоха. Бищун тӀадегӀанасеб даражаги гьеб Жаннатул Фирдавс буго, гьебги бугоха цӀакъго-цӀакъ даража рахарал чагӀазул, аварагзабазул макъам. Ва гьединанго щив чи вугони жинца живго ТӀадегӀан Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса сабруги гьабун, ТӀадегӀан Аллагьас гьесул даража алжаналъуб борхизабула 700 булъуялъ. Цуяб булъуялдаса цуяб булъуялде анкьабилеб зобалдаса анкьабилеб ракьалде щвезегӀан даража бугеб. Гьабгиха, цинги анкьабилеб ракь букӀина бищун гӀодоб бугеб, анкьабилеб зоб букӀина бищун тӀад бугеб. Щив чи вугони жинца живгоха Аллагьас рещтӀизарурал, Аллагьас ритӀарал, цинги балагьазе сабру гьабун, ТӀадегӀан Аллагьас гьев чиясул даража гьабила 700 даражаялъ, 700 булъуялъ. Цуяб булъуялдаса цуяб булъуялде цинги манзилги бугеб, гьаб ракьалдаса гӀаршалде щвезегӀан. Гьебги цӀакъго-цӀакъ кӀудияб даража кколаха. Гьалдаса нахъе нилъеда бихьулеб буго Аллагьас тӀадкъарал гӀибадатха тӀоцебесеб даражала букӀи сабруялъул рахъалъ, кӀиабилеб гьоркьохъеб даража. Гьеб бугоха Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса сабру гьабун чӀей, лъабабилебги бищунго тӀадегӀанаб даража, гьебги буго балагь бачӀараб мехалъ нилъеца бачӀараб сагӀаталъ сабру гьаби. Бицулеб буго, цо нухалъ Закария гӀалайгьиссалам жиндирго къавмалъ нахъеги къотӀун, гьев жугьутӀаз цеве къотӀун вачӀунеб мехалъ, гьав цо гъветӀ бугеб бакӀалде щведал, бицатаб кӀудияб гъветӀ батараб мехалъ, гьас гъотӀода гьарун буго жив вахчизе гьавилан абун. Цинги гьеб гъветӀ кӀийиде бихъизеги бихъун, гьеб гъотӀоца гьав вахчизавун вуго. Гьанже гьагъазул следопыталги цоги-цоги чагӀиги гьагъалха гъотӀода сверун рукӀун руго, гьасул лъалкӀги батуларого. Цинги иблис вачӀула чиясул сураталда, гьалъ цинги вихьизавула, доба гъветӀ данде къараб мехалъ, гьудбаса къотӀи баккараб гьитӀинаб чӀортуда ишара гьабуладалъ, гьанив жан вахчун вугилан абун. Цинги гьал жугьутӀаз, гьалха Бану Исраилаз гъуризе, къотӀизе байбихьулаб гӀущтӀаги юсун, цоги риваят буго гьалъулха хъухъадеруца хъухъазе байбихьан абун, риваятал батӀа-батӀа ратила, имам Гъазалияс рехсараб нилъеца бицилаха. ГъотӀбузул къотӀизе байбихьидал, цинги гьеб гӀащтӀиха гьасда, гьасул бутӀруда цебе щвараб мехалъ, гьасухъа цо нухалъ кьабураб гьаб тӀасанги ун, кӀиабилеб кьабулелъе гьасулха гьаракь борчӀун буго. Гьаракь борчӀидал гьагъаб цебе щвараб гьагъаб гӀущтӀуца, ТӀадегӀан Аллагьас гьасиеха, гьагъаб гӀущтӀуеха хӀалкӀолъиги кьун, гьаб гӀущтӀуца абун буго Закария аварагасда, гӀалайгьиссалам: «Щай дуца сабру гьабулареб Аллагьас дуда рещтӀараб балагьалде? Дуца цоги нухалъ цинги гьаб бакӀазаха гьаб гьединиса гьаракь борчӀанани, мун ТӀадегӀанав Аллагьас аварагзабазул мухъилъан нахъе хъвагӀазе буго дур цӀар. Ай, мун авараглъун вукӀизе гьечӀо. Дуца гьабунщинаб дур авараглъиги кинабниги дуца гьабунщинабги дур гӀадада хвезе буго». Цинги Закария аварагас жиндирго кӀутӀбиги хӀанчӀун, сабруги гьабун чӀанила гьагъаб гьаракь къотӀи биччачӀого. Гьалдаса нахъеха, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъеда бихьулеб буго, нилъеца абунаха бищунго кӀудияб даража бугин лъабабилеб даража. Гьагъаб гӀибадаталдасаги хадуб, цинги хӀарамалдаса цӀуниялдасаги хадуб. Гьаб бугоха Аллагьас рещтӀизарурал балагьазе сабру гьабе. Гьагъаб балагьазе сабру гьабизе нилъеда кӀвечӀунани, щибаб цоялдаса цоялде даража гьагъаб булъабазул бугеб гӀадинан, гьаб бакӀазаги нилъер гьаб даража гӀадада хун хадуб, гьаб кӀиялъулги гьабунщинаб хвезехъин бугоха. Гьеб магӀна бачӀулеб буго гьалъул. Гьедин букӀичӀони, Закария аварагасда гьадин гьабизе букӀичӀо. Нилъееги кутакаласан кӀудияб дарс буго. Нилъ кигӀан гӀемерал цӀаларал ратананиги, кигӀан гӀемерал гӀибадатал гьарулел ратананиги, кигӀан цӀакъха цинги нилъ хӀарамалдаса цӀунарал ругилан абун ратананиги, амма нилъедаха ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъан цо тохлъукьеха бачӀараб, цо букьарабха, цо хӀапун тӀаде бачӀараб гьеб букӀа, цо къватӀалъулха, цинги уголалдаса нахъун тохлъукье ккараб букӀула, цинги цо машинада инма цо жо тӀаде бегун бачӀула, букьараб жоха, яги тарун чи гӀодов ккола. Гьагъа лъачӀого ккараб мехалъ тӀоцебесеб рагӀицин гӀемерисел гӀолохъабазухъа хъуба бачӀула къватӀибе. Гьагъа бакӀалда хадубехун кигӀан щиб батананиги гьасул, гьа, щиб хабали привычка букӀанаха, илан абун тӀубадулароха. Гьеб бакӀалда гьев чи балагь бачӀан киниги сабру гьабуралдаса нахъун кколаро. Бищунго хӀинкъизе ккарабги гьав Закария аварагасул макъам бугоха, нилъеца нилъго гӀибадаталги гьарулин, мажгиталиги хьвадулин, цоги-цоги лъикӀабиги гьарулин, ила нилъгоха цинги лъикӀаздасан рахун, сабру гьабулездасан рахун рикӀкӀулатанани, гьагъаб тохлъукьа бачӀараб балагьалин нилъеца сабру гьабизе кӀоларел, бажаруларел, ругьунлъичӀеллъун нилъ ратанани, гьеб бакӀалдасан рахун кӀудияб нилъего дарс босизе кколаха. Нилъеда тӀад, нафсалда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола, нилъ цинги сабру гьечӀелдасан рахун кколелъиги лъазе ккола. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дир лагъас гьесухъе балагь бачӀараб мехалъ, дида гьаранани кумек, дица гьесие кумек гьабила, гьес кӀалалъ гьеб абизегӀан». КӀалалъ гьес гьеб абизегӀанха, балагьги бачӀун, сабруги гьабун, гьагъаб бакӀала лагъас дида гьаранани, гьес гьеб кӀалалъ абизегӀан дица гьесие кумек гьабизе бугила. Гьанже гьединиса гьев лагъасеха, жинда тӀаде балагьги бачӀарав, амма жиницаха кумекги гьарарав дун тун батӀиясдахун, ай Аллагь тун батӀиясдахун гьари гьарарав, дица гьесие дугӀа къабуллъиялъе кавуха, зобалазул каву къазе буго. Гьанже гьаласан ахунги, гьаб хӀадисул къудусал хадубги имам Гъазалияс абулеб бугоха, цӀодорав чияс гьел балагьазе сабру гьабизе ккола, цинги жинца тӀаде бачӀараб сабруялъе, гьелъеха цинги зигардизе бегьуларо, гьелъеха цинги нилъердагоха бачӀияласан ахунха, цинги гӀемераб бицунха, чӀвачӀвадунха, цинги сабру тӀагӀараб жал абун, цинги гьединси жал лъугьине бегьуларо. Нилъеда лъазеги кколин абулеб буго имам Гъазалияс, бищунго чӀахӀиял захӀматал балагьал гьел ругила, бищунго ТӀадегӀан Аллагьасе гӀагарал лагъзадер тӀаде бачӀулел. Жунайд Багъдадияс, жинда Аллагь гурхӀаяв, абулеб букӀун буго, балагь гьеб бугин гвангъараб чирахъ Аллагь лъалел чагӀазе. Ай, бецӀаб сардилъ гвангъараб чирахъица кигӀанасеб пайдаги, кигӀанасеб кумекги чиясе гьабулеб, щиб къварилъи ккананигиха, щиб балагь бачӀаниги, кин ккананиги, гьеб чирахъица гӀадинасеб санагӀалъи бецӀаб сардилъ чиясе захӀматаб нух бахъиялъулъ гьабулищ? Гьабулароха. Аллагь лъалел чагӀазе гьеб балагь гьеб бугила бакараб чирахъ. Ай, гьедагӀангиха чиясе лъикӀаб бугила гъаб, гьагъазеха даражалъ рахизарулел гьарулелгун рукӀизечӀила. Гьединанго хӀакъаб хӀужаги бугила гьел муридзабазе. Ай, муридасда бичӀчӀулила, гьаб жо Аллагьас дида битӀараб жо буго, дица сабру гьабизе ккола. Цинги гьагъадинаб бичӀчӀулеблъунха хӀакъаблъун муридзабазеги бугила гьеб балагь. Ва гьединанго Аллагьасде иман лъуразе лъикӀабги бугила гьеб. Ай, сабру гьабунаниха. Ва гьединанго гъапулазе балагьги бугила гьеб. Аллагьасул рахъалъан ахун бачӀараб балагь гьебха рухӀанияб хвел бугила гьеб гъапулазе. Хадуги Жунайд Багъдадияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, цонигиясда, цониги лагъасда иманалъул гьуинлъи лъаларо, гьесда тӀаде балагь бачӀизегӀан. Гьев балагьги бачӀун, гьеб балагьалдаса рази вукӀизегӀан. Разиги вукӀун, гьеб балагьалде сабру гьабизегӀан. Кутакаласан ахун гъваридал рагӀаби руха, хӀакъикъаталдаги нилъеца бицанщинаб данде гьабулеб бугеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонани цо сордоялъ унтун, цо сордоялъ унтун, гьев чиясда абе гӀедегӀи гьабугин, гьев чиясда абин, жинца сабру гьабин. Ва гьединанго живги вукӀайин абе, балагь бачӀун цо сордоялъ щив чи вугонани, сабруги гьабе. Живги вукӀа абе Аллагьасдаса разилго. Гьединиса гьев чи жиндирго мунагьаздаса тавба гьабулевлъун вацӀцӀалъулевлъун вукӀула. Гьев гьединан вацӀцӀалъун чӀоларо, жив эбелалъ гьавураб къоялъагӀанги вацӀцӀалъизегӀан, ай гьедагӀанги мунагьал гьечӀого хутӀизегӀан. Хадуги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж унтун ругонани, нуж гӀедегӀуге сахлъи гьаризе. Ай дагьаб мехалъаги чӀа, гьеб нуж Аллагьасде хӀелизеги, нуж Аллагьасде кӀанцӀизеги, Аллагьас нужер мунагьал чуризеги. Сабру гьабиялъунха. ЗахӀакица абулеб букӀун буго. Гьединисев гьев лагъасе Аллагьасул рахъалъан ахун рахӀматги гурхӀелги гьечӀо, жиница 40 къоялда жаниб жинда тӀаде балагь, къварилъи ягиха цо щибагӀаги ракӀ бекки, ракӀ унти гьединисеб жо бачӀичӀо. 40 къоялда жаниб гьеб жо тӀаде бачӀичӀунани, гьев чиха Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъарав чи ккола. МугӀаз ибн Жабалица бицараб буго аварагасдасан ахун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул лагъасде Аллагьасде иман лъурасде балагь бачӀанани унтудалъун, гьес ТӀадегӀан Аллагьасха абулила малаикасда, квегӀ рахъалев вугесда: «Дуца гьев сабру гьабурав дир лагъасе дуца мунагьал хъваге, мун чӀа». Квана рахъалев вугесеги абулила, гьас гьабунщинаб лъикӀалъул бищун лъикӀаб хъвайин гьасейилан абула. Гьав сабруги гьабун, гьагъавха Аллагьасде иман лъурав лагъ чӀун вугунани. Ай гьагъас гьабуралъулха бищун лъикӀалъул хъвадлу вукӀайин. Сабруги гьабун, гьеласа хадуб балагьги цӀикӀкӀун, балагьги халалъун, гьенир гьоркьоб ккараб мунагьал хъвалечӀо, сабру гьабун вугегӀан заманалъ. Аварагас абулего, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо лагъ унтанани, ТӀадегӀан Аллагьас гьесухъе малаик витӀула. Гьев малаикасдаги абула, амру гьабула, мун гӀенекке, щиб дир лагъас абулев вугевали. Цинги лагъасги абулаха: «АлхӀамдулиллагь». Гьеб щвезе гьабула Аллагьасухъе. Гьеб абураблъи яги абизе бугеб букӀи ТӀадегӀан Аллагьасда лъикӀ лъалебги букӀаго. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абула, дур лагъасха «АлхӀамдулиллагь» абулилан малаикас щвезабураб мехалъ, дир лагъасул ихтияр буго, дица гьев, ай хӀакъ буго дир лагъасул, дица гьев алжаналъув вачизе. Дица гьев гьабсагӀат хвезе гьавунани, дица гьевха гьединан алжаналъув вачизе вуго. Дица гьесие сахлъи кьунани, гьесул хвараб, унтараб, загӀипаб гьеб гьан лъикӀалалъунги хисун, гьесул гьединасебго загӀипаб хвараб би лъикӀалалъунги хисун, гьанже бугеласаха, унтун вукӀияласаги гьединан лъикӀаб гьесие кьун, гьелалъун сахлъизеги гьавун, дица гьесул мунагьалги чуризе руго. Яги балагьги бачӀунха, яги унтизеги унтун, сабруги гьабун, къадар тӀаде щванани, гьагъав чи яги алжаналъув кколев вуго, яги сахлъун вугонани, мунагьалдаса вацӀцӀалъуравлъун кколев вуго. Бицулеб буго, Бану Исраилазда гьоркьов вукӀанила цо цӀакъ къабихӀав, нич тӀагӀаравха, мунагьазул цӀурав цо чи вукӀанила. Гьасха гьагъал мунагьал гьариги толеб бугечӀила, гьел гӀадамалха гьесул рукъги сорун ккун гьесда данде рахъизегӀан. Дуца гьаб балагь те, течӀо нижеца мун хъамизе вуго рокъоса къватӀивилан абун, росу тезе буго. Гьел хӀинкъулелги рукӀанила, гьесул мунагьазалъун жудедаги тӀаде балагь бачӀинилан абун. Гьесда тӀаде бачӀунеб балагь жудедаги щолилан абун хӀинкъун рукӀанила. Гьез Муса аварагасдаги бицун букӀанила, гӀалайгьиссалам, жудеца гьесха гьабулеб бугеб жо. Цинги ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъанахун Муса аварагасде бачӀунеб буго вахӀю, гьев росулъе къватӀиве гъейилан абун. ТӀадегӀан Аллагьас вахӀюги гьабулеб буго, гьесул мунагьазе гӀоло цогидазеги балагь бачӀизе бегьула. Муса аварагас гӀадамалги ракӀарун, гьев чи росулъе къватӀиве гъунила. Цинги росулъе къватӀиве гъурав гьав гӀолохъанчи, гьав анила цоги росулъеха, аскӀобги росулъе. Муса аварагасде вахӀю бачӀанила гьеб росулъе къватӀиве гъин гьевила. Гьенисеги къватӀиве гъунила Муса аварагас гьедин абунила. Гьанже кӀиябго росулъе къватӀиве гъурав, цинги жинилха кинабниги жоялаха хьулги лъугӀун, гьав салул авлахъоги бакӀалде къокъун анила. Гьениб букӀинчӀила щибгоцин чӀагояб жо. Я хер, я хӀайванал, я хӀанчӀи щибгоцин букӀинчӀила. Гьенив гьев гӀемер заман бачӀого унтанила. Гьесда сорунги щалгоцин рукӀинчӀила гьесие кумек гьабизе. Я тӀадехъа рачӀинчӀила чи. Цинги гьав салул авлахъала салулда тӀаде гӀодовги ккун, жинилго бетӀерги гьениб салдалъун, гьас абулеб буго гьадинал рагӀаби: «Я дир эбел йикӀараян дида аскӀой, гьей дида гурхӀилаан, цинги дун гьадинасеб гӀодобегӀан лъала тезеги телароан. Я дир эмен вукӀаравани дида аскӀов, гьес дир киналниги хӀажатал тӀуразе гьарилаан. Я дир чӀужу йикӀараян дида аскӀой, гьей гӀодилаан, гьелъ дир ракӀ гъезе гьабилаан. Я дир лъимал рукӀаралани дида аскӀор, гьел дида гӀодилаан, Аллагьасде гьарилаан гьадинасеб дугӀаялъун: Я Аллагь, мун тӀаса лъугьа нижер инсуда. ХӀакълъунго гьев загӀипав вуго, мунагьазул цӀурав вуго. Гьев къабихӀав инжитав вуго, гьев росулъа къватӀиве гъуравги вуго. Росабалъа къватӀиве гъун цоги росабалъа аравги вуго. Росабалъа гъун цинги салул авлахъалде ккаравги вуго». Цинги гьас хадубги абулеб буго гьанже гьал лъималазул дугӀайилан абунаниги, хӀакъикъаталда гьаб бугоха, гьав чиясулха жинилгоха Аллагьасдехунха, цинги гаргади ккола гьасулха. Гьанже гьел лъимал гӀодизеги гӀодун гьез абилаан: «Нижер эмен живго цохӀо хутӀун, гьаб салул авлахъала, гьаб бакӀала живго жиндаго хутӀун рухӀ бахъизехъине буго, гьав живго жиндаго хвезехъине вуго, живго жиндаго гьадинан хутӀизехъине вуго, ай, вукъичӀогоха. Я Аллагь, гьанже гьас хадубги абулеб бугоха: «Я Аллагь, дуца дун дирго умумулгун ватӀа гьавуна, дирго лъималгун ватӀа гьавуна, дирго чӀужугун ватӀа гьавуна. Дуца дун ватӀа гьавугеха дур рахӀматалдаса». Хадуги ас абулеб буго: «Дуца дир ракӀ бухӀизабуна, дие бищун хирияса ватӀаги гьавун, дуца дир ракӀ бухӀизабуге, цинги дурго рахӀматги кьечӀого, щочӀого жужахӀалъул цӀаялалъун». Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас гьас гьагъадинсеб кӀанцӀизе бакӀ лъугьараб гъадинсеб дугӀа гьабураб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас хӀурулгӀинзаби ритӀулел руго гьасул эбелал релълъарал. ЧӀужуял релълъареги хӀурулгӀин ритӀулел руго. Гьасул ясал релълъареги хӀурулгӀин ритӀулел руго. Васасда релълъарав малаикги витӀулев вуго, инсуда релълъарав малаикги витӀулев вуго. Гьанже гьав киналго гьасда аскӀорги гӀодор чӀун, гьав хвалил гӀажалалъулъ вугев чияс, гьас берал рагьараб мехалъ, гьав киналго рихьулев вуго гьас жиндаго аскӀор. Цинги гьас щибазул цӀарги ахӀун-ахӀун абулеб буго: «Унгого нуж, дихъе ищха рачӀарал?» Гьанже рекӀеха кутакаласан рахун рахӀат бачӀана гьасе. Цинги Аллагьасе гьагъадинасеб мунажатха ахӀи баялъ, Аллагьас гьасул мунагьалги чуранила. Гьагъаб хӀалалда хвезеги хванила гьав. Жинилго гӀагарлъи бихьараб мехалъ рекӀее хӀалхьиги бачӀанила гьасе. Гьагъадинан чӀвачӀвадилев вукӀарав, зигардилев вукӀарав чи Аллагьасдаса разиго, цинги ракӀги гӀодобцун хвезеги хванила. Цинги Муса аварагасе вахӀю бачӀулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан ахун: «Мун гьадинасеб салул авлахъ бугеб бакӀалде а, мун гьадинасеб бакӀалде а, гьадинасеб аскӀоб бугеб бакӀалде а, гьадинасеб бакӀалда вуго Аллагьасул валихун. Дуца гьев чуре, дуца гьев гъукъе, цинги гьесда хадуб гьабизе кколебщинабги гьабе». Муса авараг гьенив вачӀараб мехалъ, гьасда ватулев вуго дагь къояз цеве жиницаго росулъа къватӀиве гъурав чи. Гьасда аскӀор ратулел руго берал чӀегӀерал хӀурулгӀинзабиги, цинги малаикзабиги. Цинги Муса аварагас ахӀулеб буго цинги: «Я БетӀергьан, гьав гурищ дав гӀолохъанчи, нилъеца росулъа къватӀиве гъун вукӀарав дур амруялдалъун?» Цинги ТӀадегӀан Аллагьасги абулеб буго Муса аварагасде: «Я Муса, дун гьесда гурхӀана, дица гьесда тӀаса лъугьана, гьесул мунагьалги чурана». Ай, гьесулха ракӀ гъанцӀиялъ жинилго ватӀаналехунги, жинилго эбел-инсудехунги, лъимал чӀужуялехунги. Живго жинидаго чӀувуго, щалгоцин гьечӀев, дун гурони гьечӀевлъун гьесда живго вихьиялъ. Диде гьев кӀанцӀиялъ, дидаса мунагьал чури гьариялъ. Нилъеца цебехун бицун букӀанаха, Аллагьасдаса хӀинкъун, цинги гӀудиялъулха гьеб магӀуялъ жужахӀалъул цӀа ссунин абулин абун. Гьединисебго гӀуди гьав гӀолохъанчиясги гьабунгелъидалха. Дица гьесухъе ритӀана хӀурулгӀинзаби, гьесул руччабиха, ай эбел, цинги хъизан, яс, гьезул сипат-сурат бугеб, цинги дица гьесухъе ритӀана малаикзаби, гьесул гӀагарлъиялъул сипат-сурат бугел. Хадубги абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьасха, хӀакълъунго, гьанже гӀалхудаха, рикӀкӀадаха, жинирго ватӀан тун батӀай бакӀалда вугев чи хун вугунани, къватӀивха хун вугунани, гьев ракьалъги зобалазги гьесда хадур гӀудула. Гьесул ракӀ бухӀиялъ, гьесулха ракӀ гъезе чи гьечӀолъиялъ. Гьагъасул гъанцӀараб гьагъаб ракӀалъа гӀоло, гьагъасда гурхӀун. Гьел ракьги зобги гьесда гьедигӀан цӀакъ гурхӀулел ругеб мехалъ, дун жегиги мустахӀикъав гьечӀищ? Дун гьечӀищ гурхӀулезеги гурхӀулев? Абулеб ТӀадегӀан Аллагьас Муса аварагасда. ХӀакъикъаталдаги имам Гъазалияс абулеб бугоха, ТӀадегӀан Аллагьас хӀадисул къудусалда абулеб бугила: «Я дир малаикзаби, цо гьаб худаха жинилго ватӀан гуреб бакӀалда цо чи хулеб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьас абулила: Я дир малаикзаби, гьав сапаралъ вахъарав чи, гьав чи вуго жинилго лъималасаги, гӀагарлъияласаги, умумусаги рикӀкӀад. Гьев гьезехунха ракӀ гъезе чиги гьасул гьанир гьечӀо. Гьесда хадур гӀудизегиха, гьесда хадуб жо гьабизеги чиги гьечӀо. Гьесул ракӀ гъейгиха лъидехунгоцин гьечӀо дидехун гурунани. Дир рахӀму цӀобалехун гурунани гьесул лъидегоцин гъамугъ чӀвазе чи гьечӀо». Цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьаб заманаялъ, гьев хулеб заманаялъха, гьесул чӀаго вукӀарав эмен ватаниги, эбел ятаниги, лъимал ратаниги, чӀужу ятаниги, гьезул сипаталъул руччабазул хӀурулгӀинзабиги, бихьиназул малаикзабиги ритӀулила. Цинги ахирисеб гьеб рухӀ бахъилал цебе гьес бер рагьараб махалъ, жиндирго гӀагарлъи гьесда цебе батулила. Гьелалъун гьесул ракӀги гӀодоб цолила. РакӀ, рухӀги гьесулха, ракӀ гӀодоб цеялалъун аваданго бахъизеги ва рухӀги бахъулила. Цинги гьесда хадуб жо гьабулеб махалъги, гьев чурулеб махалъги, мусру балеб махалъги, жаназалъул как балеб махалъги, гьесда хадуб щиб гьабулеб бугонаниги, гьел малаикзабазги гьеб гьабулила. Гьев вукъараб махалъги, гьесул хабада гьел рукӀулила. Ахир къиямасеб къо щвезегӀанги, гьесул хабадаги чӀун гьесие лъикӀаб дугӀа гьабулелги рукӀулила. Гьанже гьаб кинабго бугоха, жинил ватӀан тун къватӀивха хулев чиясе ТӀадегӀан Аллагьас кьолеб бугеб, жинилго рахъалъан нахъун рахӀму цӀобалъ бутӀа. Ибн ГӀатӀаиллагь Искандарияс абулеб буго, дуда лъазе бокьун батанани, мун хӀакъикъияв лагъищ вугев яги гьересияв лагъищ вугев, мун балагье дурго рухӀалъухъ, дурго хӀалалъухъ, дуда тӀадеха балагь бачӀараб махалъ. Мун ватанани лъикӀ вугеб махалъ Аллагьасе шукру-рецц гьабулевлъунги, балагь бачӀараб махалъ сабру гьабизе кӀоларевлъунги, дуда лъай мун вуго гьересихъан. Мун ватаниги гьаб дуниялалъ бугебщинаб гӀелму лъалевлъун. Аммаха цо балагь тӀаде бачӀараб махалъ, мунха зигардулевги ватанани, гьеб балагьалдаса разиги ватичӀунани, Аллагьасдалъун бачӀаралъун бихьулевги ватичӀунани, Аллагьасдаса разиги гьечӀунани, дуда лъай дуца гьабунщинаб гӀамал гӀадада хвараб букӀи, дур гӀелмуялъ дуе кумек гьабизе гьечӀеблъи, цебе гьабунщинабги дур гӀадада хвараблъи. Щайгурелъул хӀадисул къудус букӀи гьадинисеб магӀнаялъул: дир хӀукму-къадаралда рази гьечӀев чиясда абе, жиндиего цоги бетӀергьан валагьейилан абун. Ай, гьеб щиб хӀукму-къадар дидасан бачӀаниги, лъикӀаб бачӀаниги, квешаб бачӀаниги, гьелъухъа баркалаги кьоларев, цинги дир рахъалъан нахъунги рахӀматги бихьуларев, гьесда абе цоги бетӀергьан валагьин жиндиегойилан абун. Ай, гьев дир лагъги гуро, гьесдасан бачӀанщинаб лъикӀабщинабги дица къабул гьабулеб гьечӀо абураб магӀнала. Вагьб ибн Мунаббигь абулев кӀудияв Аллагьасул вали вукӀана, гьес абулеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо авараг вукӀанила жинцаха 500 соналъ Аллагьасе лагълъи гьабураб. ГьечӀоха, 50 соналъ Аллагьасе лагълъи гьабураб. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас 50 соналъ чӀечӀого лагълъиги гьабун, гьав жиндирго аварагасда абулеб буго: «Дица дур мунагьал чурана». Цинги гьав аварагас абунила: «Я БетӀергьан Аллагь, дица 50 сонги бана, дица цониги мунагьги гьабичӀо. Щиб мунагь дуца дир чурулеб бугеб?» Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул хӀал бихьизеха, нервабазул унти ккезабунила гьев чиясде. Гьеб унтиги гьесул цо сордоялъ букӀанила. Гьеб сордоялъ кьижизеги кьижичӀила. Гьеб сордо инагӀан гьевха зигардилевги вукӀанила, рази гьечӀолъи бихьизабунила. Цинги ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъан малаик вачӀунев вуго гьав аварагасухъе: «Дуца 50 санил гьабураб гӀибадат бащалъуларо цо гьаб сардил дур зигардиялда. Ай, гьеб кинабго дур гьабунщинаб гӀадада хвана», – абун. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ Аллагьасул хӀакъикъа лагъзаллъун гьареги, кинаб щиб хӀал бугонаниги Аллагьасдасан нахъун бихьулеблъун, цинги кинабго Аллагьасдасан нахъун бачӀулеблъун, кинаблъигоха Аллагьасдасан нилъер даража борхизе бугеблъун, цинги Аллагьасул рахӀму цӀоблъун нилъер даража борхизе бугеблъун, Аллагьасдасан нахъун бихьулеблъун гьареги, щиб хӀукму-къадар тӀаде бачӀананиги Аллагьасдаса разияллъунги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.